Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, di sini ada tumpukan mainan teman-teman. Wih, keren-keren sekali. Wah, lihat banyak sekali mainan mobil-mobilan. Wah, mainan tembakan juga ada teman-teman. Wih, mantul ya. Ayo kita lihat lebih dekat teman-teman. Wadidaw, rupanya ini mainan berlumpur. Wah, wis, lumpur warna biru ya. Wah, keren-keren sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan ya. Nah, di sini sudah ada tempatnya teman-teman. Wah. Wih, sangat kotor berlumpur ya. Wih, keren-keren sekali teman-teman. Wah, setelah kita kumpulkan mainan ini semua kita bersihkan ya. Wah, mainan hewan teman-teman. Wih, wah. Wih, mainan tembakannya panjang sekali ya. Wah. Wah, mainan hewan lagi teman-teman. Wadidaw. Wih, mainan superhero. Wah. Wah, panjang sekali. Wih. Nah, tinggal 2 lagi teman-teman. Ini dia yang terakhir ya. Nah, lihat teman-teman, mainannya sudah kita kumpulkan semuanya. Ayo sekarang kita bersihkan. Let's go. Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, air bersihnya sudah kita temukan teman-teman. Nah, ini dia mainan mobil-mobilan berlumpur. Ayo kita bersihkan satu persatu ya. Wah, sangat kotor berlumpur teman-teman. Widih, langsung bersih. Yang ini mobil balap. Wih, taruh sini. Ayo kita bersihkan lagi teman-teman. Wih, mainan robot sepertinya. Wadidaw, keluar robot Batman dancing. The Joker. Wih, keren sekali ya. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Wadidaw, yang ini pesawat tempur. Wih, mantap ya. Nah, kita lanjut lagi. Widih, ada eskavator beko. Wah, alat konstruksi teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi ya. Wah, panjang sekali. Wih, yang ini mobil bus telolet. Wah, mobil bus oleng ya. Keren teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi. Wah, kendaraan apa ini? Cihuy, lihat teman-teman. Yang ini school bus. Wadidaw, mobil antar jemput anak sekolah. Wah. Wih, yang ini mainan setir mobil. Wadidaw, keren teman-teman. Nah, kita bersihkan lagi ya. Wah, yang ini ada bulat-bulatnya teman-teman. Widih, keluar mobil truk molen. Mobil pengaduk semen ya. Nah, kita bersihkan teman-teman. Wah, mainan tembak-tembakan ya. Wah, panjang sekali. Wih, sangat kotor berlumpur ya.
Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Yang ini tembak-tembakan sniper. Wih, panjang sekali. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Wah, mobilan apa ini? Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini mobil ambulan. Wah, mobil terjemput orang sakit ya. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Yang ini lokomotif kereta api klasik. Wih, gokil sekali. Nah, kita bersihkan lagi. Wah, kendaraan apa ini? Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini bulldozer. Wih, mobil pengeruk tanah ya. Nah, kita lanjut teman-teman. Wah, roda 2 besar sekali. Wah, sangat kotor berlumpur ya. Wih, yang ini motor balap. Wih, gokil sih. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Tinggal beberapa lagi ya. Wadidaw, yang ini mobil Lightning McQueen. Actually, I thought stop and stay a while. I hear this place is back. Wah, mobil Disney. Wih. Wih. Widih, ada bus Tayo warna hijau. Aku mempermalukan diriku sendiri dengan meniru Tayo. Ini bukan sesuatu yang menyenangkan. Wah, mantap ya. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Yang ini mobil monster. Wih, keren. Nah, kita bersihkan ini ya. Wadidaw, ada tank baja tempur. Wahai, alat bantu perang. Nah, mainan hewan ya. Wis, ada seekor bebek. Wah, mantap. Nah, kita bersihkan ini teman-teman. Wih, yang ini mobil box kontainer. Wih, keren sekali ya. Nah, kita bersihkan ini teman-teman. Wadidaw, ada mobil truk tangki. Sembang jago. Wah, mobil pengangkut bahan bakar ya. Nah, tinggal 2 lagi teman-teman. Wah, superhero ya. Wih, yang ini Kapten Amerika Disney. Wih, mantul sekali. Nah, ini yang terakhir teman-teman. Wah, mainan hewan ya. Wadidaw, wadidaw, ada seekor sapi. Wih, lucu sekali teman-teman.
Nah, lihat teman-teman, mainannya sudah habis kita bersihkan semua ya. Untuk hari ini cukup sampai di sini dulu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa. Dadah.